Din niŋ ka yɛla maa kana ka di ku nyɛ m ba yaa ma yaa sokam yi ku zaŋ o chaana foon tili dikpuni o yɛrila yɛtɔɣ gbula bahi na n-yɛri yɛtɔɣ kara bahi na. M bɔri ni n yɛli salo yi nya viidiyo ŋmaabu sɔhi maa security maa sa yɛliya ni they will start to go after ŋun kam zaa sa ku lan ŋmaai viidiyo bahi na n-yɛli yiriŋ bɛ kpe ka n zaŋ a ti kpɛhi duu a ni baŋ ni kamani ka sokam ka a di tooi ʒini tiŋgbani maa pala kaman waa ka a di yɛn di yɛli yiriŋ ka ʒiya no. Zalikpana be tiŋgbani maa puuni, ka zaligi maa bi chɛ ma, di bi chɛ a, di bi chɛ ba. A ti yɛn tum li yaɣi din bi tu ni a tum li shɛm zuɣu. Nyin mi gba zaa ŋun chaŋ ti wumsi a niŋgbuna n-kpuɣi a kuriti, ka a karimbana mini a yɛmbana zaaha puhi duna, ka nyin nyɛ ninsala n-doli jɛhiro ka guŋgɔŋ ka a kpɛri maa, zom yi di puuni. A ka soli ni a chaŋ ti kpuɣi bingbula, ka a karimbana mini a yɛmbana zaaha puhi duna, ka a yɛmbampuɣa ŋɔ zaaha ka di ŋmɛliŋmɛlim, ka a nya ninsala n-dii jɛhir o ka guŋgɔŋ ka a kpɛri maa, bee ka a di nya o n-jɛhir o ka kurichu n-nyɛ dabiinsi maa, di a ka soli ni a niŋ lala. Zalikpana benimi. Use proper channel n-address a ni mali issue shɛŋa. A malila niriba, ka o gba mali niriba, ka zaɣila mali niriba, so di ti yɛn niŋ ka di wuhi ni di chaŋla area by area. Daŋ ni daŋ yɛtɔɣ biɛɣu m-bala. In as much as ni ku tooi zaŋ pɔhim ŋɔ zuɣu ni n yɛli so n yubu maa, n gba zaa mi ka soli ni a zaŋ a yaa ni a nahim so. Zaligu ni bi saɣi ti shɛli m-bala. But n lee ku.